Kok yo berekam kami, yo, masuk penalam. Malu awak emang, yo. Ado yang kirim. Cek Razi, cek, mana yang, Bang? Ngkek buruang, apa? Cek Razi. Lah. Foto. Oh, lai, lai, lai. Lai. Ndak masuk. Sedang apa? Telepon. Apa, telepon? Telepon apa, sayang? Si Anda betul nak kami di dalam itu, ya. Mamikek buruang. Buruang puyuh, Pak Selamat. Cari buruang puyuh. Payah lepek. Lah, Pin, kalau buruang puyuh lah, Pin. Pintu banyak yang terbuka apa. Iyolah. Ngecek dengan kuat. Ah, jauah lokasi bikek ah. Pan. Dibangkik lai. Dibangkik lai, dibangkik. Tak kalai eh, zong eh. Tak baburuang imbo siko kiro. Imbo batino kiro. Bawa baliak buruang puyuah lah, Pen. Hah? Tadi tu nampak-nampak buruang lah. Lai, di ateh tu bunyi. Tak ado kilan lai. Kami ka baliak dah. Manggoro kota eh, tak ado buruang. Ya. Tuka lokasi sek lai. Cimbo, cimbo jantan lai. Kayu apo campak nan lai dak? Dah, tak lah, kau lah. Eh, punuh sudah. Eh, tak boleh apa yang ada sudah. Mo, mo, mo. Aponyo? Zongnyo. Kan lembah buruang ilang baliak dah tu. Apo tu nan bincang?